أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، وتعيش حياتك هانئا بالصالحات لتربطا، بالصالحات لتربطا. أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، وتعيش حياتك هانئا بالصالحات لتربطا، بالصالحات لتربطا. كم من أناس كالمطر مروا وقد تركوا الأثار، لله ساروا مخلصين فنعم دار المستقر، فنعم دار المستقر. أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، وتعيش حياتك. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Это помощь оказана ингушами, чеченцами, дагестанцами и братьями со всего Кавказа при помощи Комитета ингушской независимости. Да воздаст вам Аллах благом. Благодарим вас за помощь, оказанную жителям сектора Газа. تجد السعادة في الخطى، وتعيش حياتك هانئا بالصالحات لتربطا، بالصالحات لتربطا. هذا عطاؤك أثمر في كل سنبلة ترى 100 تضاعف للذي بذل القليل فأثمر، بذل القليل فأثمر. أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، وتعيش حياتك هانئا بالصالحات لتربطا، بالصالحات لتربطا. فاجعل حياتك سلما بطموح آخرة سماء. Да исцелит тебя Аллах. Надеемся на лучшее. Это помощь для тебя от неравнодушных людей, для пострадавших в секторе Газа. Да поможет вам Господь и дарует вам благо. С дозволения Аллаха это деяние окажется на чаше ваших благих деяний, на весах судного дня. Это один из получивших ранения детей по причине нападения Израиля на Газу. У этого ребенка перелом черепа, и это небольшая помощь от людей блага. Просим Аллаха, свят Он и велик, принять всю эту помощь. Тут есть еще один пострадавший. Эта война разрушила всю жизнь жителей. Держи, надеюсь на твое исцеление, да поможет тебе Господь. Этому ребенку 4 годика, он лишился одной ноги в этой войне. Не знаю, как это комментировать, да поможет им наш Господь, да исцелит тебя Аллах. بالصالحات لتربطا.